Федерации Дагестан. Соьйлейди Махачкала. Амансынъыз ба? Россиядынъ радиосынынъ FM-ининъ Махачкала бойынша 105,6 толкынында, Дербент бойынша 104,9 толкынында эм Хасавюрт бойынша 100,1 толкынында ана тилимизде сонъгы хабарларды тынъламага боласыз. Микрофонда оьз хабаршымыз Анварбек Култаев, режиссерлык пультта Аида Гасанова. 20-ншы сессияды шакырув акында. Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ Президиумы етинши шакыртылынган Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ 20-ншы сессиясын шакырув акында карар алган. Оны ашкан эм юриткен парламент спикери Заур Эскендеров йолдас. 2023-нши йыл 28-нши февраль куьн Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ 20-ншы сессиясы Махачкала каласында куьндизги 10 саьатте оьзининъ аьрекетин бардырмага керек. Демек, буьгуьн. Сессиядынъ куьн кезегинде 29 сорав ортага салып каралмага кирисилген. Айтпага, Президиум Дагыстан Республикасында тоьгерек саклавды Дагыстан Республикасынынъ патшалык программасына туьрленислер киргистуьв акында Дагыстан Республикасынынъ Правительствосынынъ токтасына проект беркитуьв акында токтасын кабыл этип алган. Куьн кезегинде каравга деп 29 соравы шыгарылган болса, солардынъ ишинде мине мынавдайлары да ортага салынып каралаяк эм солар бойынша тийисли токтас та кабыл этилип алынаяк. Ерлерди мелиорация этуьв акында федераллык законга туьрленислер киргистуьв акында, федераллык законларынынъ проектлерине этилинген сесленуьвлер акында, биргелесип юргистуьв соравлары бойынша федераллык законларынынъ 22 проектин хош коьруьв акында эм федераллык законларынынъ алты проектин хош коьрмев акында эм сондай баска туьрлилери де болмага керек экен. Коьшпели суьврет выставкасы. Дагыстан Республикасынынъ Культура министерствосынынъ Республикалык халк яратувшылык уьйининъ баспа службасы билдиретаган кепте, республикадынъ Казбек эм Ботлих районларында Дагыстаннынъ халк шаири Расул Гамзатовтынъ 100 йыллыгына багысланган коьшпели суьврет выставкасы ашылган эм аьрекетин бардырып турады. Экспозицияда Расул Гамзатовтынъ колязбалары, поэзиясы эм суьвретлери де барлар. Олар 1930-ншы, 1980-нши йылларда этилинген болып коьринеди. Выставка 10 куьн ишинде оьзининъ аьрекетин бардырып тураяк. Айтпага, Казбек районында ана тилининъ куьнине багысланган болып, «Баьри меним яшавым меним ятлавларымда» деген окувшылар конкурсы болып оьткен, баьри ягыннан да ийги кепте болып. Оны окувшылар шаирдинъ ятлавларын орыс эм авар тилинде окыган болып коьринеди. Авыл хозяйстволык ярмаркасы. Дагыстан Республикасынынъ авыл хозяйство эм савда министерствосынынъ баспа службасы билдиретаган кепте, регионнынъ бас каласы Махачкалада 4-нши март куьн масштабты авыл хозяйство ярмаркасы оьткерилмеге каралады экен. Сосы ярмаркада Дагыстан элининъ авыл хозяйство товарларын болдырувшылары, ашамлык эм асылландырувшы предприятиелери болмага каралады. Авыл хозяйство ярмаркасында яшавшылар эм бас каладынъ конаклары да ортакласпага амаллы боладылар. Эм олар колай баалары ман сапатлы эм экология ягыннан таза болган продукцияларын алмага болаяклар. Ярмарка Дагыстан Республикасынынъ авыл хозяйство эм савда министерствосы ман бирге Махачкаладынъ администрациясынынъ коьмеклесуьви мен оьткериледи деген токтастырув да бар. Ярмарка Пушкин орамы бойынша оьткерилмеге каралады экен деген анълатув да этилинип алынган. Магомед Ахмедов бизим арамыздан кетти. Магомед Ахмедов улы Ахмедов яшавынынъ 67 йылында бизим арамыздан кетип калды. Эндигиси ол оьлди дегенге бизим ынанувымыз да йок. Ол оьзи 1955-нши йыл 15-нши ноябрь куьн республикамыздынъ Хунзах районынынъ Конада авылында тувган. 2023 йыл Дагестан Республикасынынъ Язувшылар союзынынъ правление председатели болып аьрекетин юритип турды. Айтып озбага керек, бек сыйлы, акыллы, аьдемсуьер аьдем эди, эм согоп те бизим эсимизде сакланып та тураяк. Баьри де маьселеди шешуьвге де оьзининъ аьрекетинде де тийисли маьне берген. Аьдемлер мен ол аьр бир заман ортак тил тавып та болатаган эди. Заманында правлениеди эм секретариатты юритип, эм онда куьн кезегинде каралмага керек соравларын ерине еткерип турган аьдем эди. Белгили шаир, коьшируьвши, публицист деп те ол бизим эсимизде сакланаяк. Бизим ойымызга коьре, онынъ бизим арамыздан кетуьви Дагестан адабияты уьшин уьйкен йойым. Бу ерде мен тагы да былай заттынъ акында айтып озбага суьер эдим. Магомед Ахмедов бизим ногай адабиятына да уьйкен маьне берип келетаган эди. Айтпага, бизим Иса Капаев, Кадрия, Бекбийке Кулунчакова ман аьр заман ийги катнасув эткен, олардынъ асарларын оьзининъ авар тилине коьширип те кеткен. Эндигиси биз айтпага суьер эдик: яткан еринъ ярык болсын, еннетли болсын, Магомед. Биз сени эш бир заманда да мутпаякпыз. Кайтарам, эсимизде сакламага амал этип тураякпыз. Биз сонъгы хабарларды бердик.